Soy Fabiana Y yo soy Fiorella. y bienvenidos a nuestro canal. Hoy día les vamos a enseñar a hacer una plastilina casera. Bueno, tiene una textura de slime casi que está súper suavecita, que es esta de acá. Es súper suave. Miren cómo queda, amigos. Así es como va a quedar nuestro slime de ahora. No es un slime casi, pero es una plastilina casera. Ajá, plastilina. Pero es como un slime y no se pega. O sea, se te pega, pero mientras más lo vas amasando ya pues, no se te pega. Bien. Muy Así bien. es, amigos. Así va a quedar y así tiene que Tú quedar. tienes tus colorantes. Ya lo ponemos ahí. Y los ingredientes son... Para revolver un Sí, recipiente. hemos hecho con este la plastilina y nos quedó bien ahora. No la veo bien. Goma, Aceite, cualquier aceite, pero nosotros vamos a usar, yo sé que se ve al revés, pero es ideal. Ya. y harina. Harina. Ahora vamos a recibir. Esta harina es favorita, es harina de trigo, pero no lo vamos a decir, es cualquier harina, la harina de mi estado, ¿no? Sí, ¿no? Acá en Perú, en tu país no sé, pero buscas en Perú. Bueno, ahora vamos a enseñarle el procedimiento. Ahora va a ser echar la goma en el recipiente. Así, sí. Miren la cantidad, nos está cayendo la goma. Ahí va a caer. ¡Ay, Fiorella! ¿Ves? Está inclinado. Ya, así, de esta cantidad que ven acá. Más o menos. Así. Ya. Ya. Ahora vamos a echar El aceite. Poquitito. Vale, una batida en mañana, ¿no? Mañana. No, bien, esta que le gustan esas películas. Ya. Esta es la cantidad de aceite, no se ve. No sé. Pero echen una cucharita de aceite. Una cucharita. Ahora yo voy a batir. Porque yo voy a batir, a ti no te gusta. Ya, echa la harina. Todavía no. Ya, mira, vamos a ir batiendo. hasta ahora no tiene mucho esta contextura. Sí, miren, es medio... Ya sé cómo se queda. Al principio se pega. Se como pega. ven, se pega. Pero Para mañana ya va a estar medio... Tenemos que amasarlo muy bien. Mientras más lo amasemos, menos va a estar pegajoso. Ahora sí tenemos que... Así tiene que quedarnos sin ningún gromito. Nomás celeste. Ahora vamos a tenemos que echar la harina. Nomás. Esto nomás, esta cantidad. Vamos a ver qué cantidad más le echamos. Si lo pueden ver. Sí, ¿no? Ya. Así que lo movemos así. Y ahí lo seguimos moviendo. Así que... Vamos a seguir amasando. Sí, no vamos a cortar el video todavía. Vamos a echar más harina. Sí, así. Más harina. Ay, ya, amigos. Un ratito. Amigos, le echamos un poquito más de goma. Porque No es tanto. Nos pasamos de harina. Pero sí, se nos está quedando. Que yo sepa. Está así, como ven, amigos. Y va a terminar. Así. Vamos a seguir moviendo. Sacamos esto del Queda súper suave. Ujú. No les estamos mintiendo, es verdad. Son las 12:19. Estamos grabando este video hasta las 2:19 porque nosotros dormimos a las 3 de la mañana. Sí. Bueno, Aceite. ahora le voy a decir eso. Aceite porque está pegajoso. Pero sí nos va a salir. Nosotros lo hemos hecho, lo hemos creado. No hemos copiado de un youtuber, de nada. Nosotros mismos hemos creado. Casi mente ya. Vamos a hacer más videos de recetas, de no de ropa, de hobbies, ¿no? De tipo teñirse el cabello. Y ni está corto, pero no tengo que tener. Así. Como ven, ya le estamos dando. ¿Está quedando suave? ¿No? Así. Un poquito de goma le vamos a echar. No tanto, amigos. Vamos a echar un poquito nomás. Esta cantidad, si lo ven,
lo que está Se va a caer, se va a colgando. caer. Lo vamos a echar acá, así. Pac. Vamos a mover. Esta masita, vamos a mover. Esta masita, vamos a mover. Así. Tenemos que echar un poquito más de aceite. Esta me arañó. Una gotita. No sé si siento, me arañó. Ya. Un poquito de goma nomás. De a poco le vamos a echar. Es tantita goma, tantito aceite. No son cantidades No son exactas. cantidades. Exactas. Exactamente. Entonces, Ahora amigos, en un momento les vamos a mostrar el resultado. sí, amigos, echamos un poco de harina, un poco de goma, pero sí nos quedó igualito al otro. Preséntalo. Que es este. Este es el original y este es el Y que este acabamos es el que de acabamos de hacer. Saben que ahorita no se está estirando tanto. ¿Saben por qué? Porque hicimos mal. No, hicimos mal. Echamos un poquito. Es nomás un de poquito por la falta de goma, pero tú ya le echas la cantidad de goma, que tú pero quieras. Hasta que se estire. Amigos, sí. No es mentira cómo nos quedó ahí. No sé cómo lo hemos hecho, pero sí nos va a quedar. Sí nos está quedando. Es por la cantidad de goma que no hemos echado bien. Es un poquito de goma nos faltó. Si lo hicimos ahorita ya sabemos que van a tardar de ver este video. Y ya, pero me voy a retirar por un rato. Y ya, amigos, ya nos vamos. Chao. Chao, amiguitos. Todavía no nos vamos. Amigas, amigos. Y amigos. Este es el original. Este es el original. Y este es el que nos estábamos amasando un poco más. Echando más goma. Y un poco de aceite. Harina ya no se echa, porque ya está bien suave. Y así nos quedó nuestro Este es slime. nuestro slime con otros ingredientes. Ah, sí, esta es nuestra plastilina casera. Y mira, ya saben que es dura, pero para tenemos que echar. No lo vemos allá. Así que así nos quedan, amigos. Amigos, lo sentimos. Esta plastilina es muy casera. No es plastilina casera, es tipo slime, pero blanco y transparente. Este y también con queda harina. suavecito. En otro video se los vamos a enseñar a hacer. Así que bye. Denle likes, comenten y suscríbanse. Esperemos que les haya gustado este video. Chao, Bye, chicos. amigos.